Nwsla no bike pari di pho. Bike pari ya khe te pol ya pho bo. Tamo? Bike? Boro nami bike paina ne? Nogo tong tongo twi phwrwng nwng. Ba, bo kok khwnai naila. Tamo ano ba hinto kha bo? Ang ki buma to de bwsano bike sani phwrwngno? Tamo ba ano ba hinto? Bong dono hoito tong bai pho, bike bin simi kwrwi pho. Bike pai ya khe te por ya pho. Bwslai bai bo hinjaknani, bo bai bo hinjaknani. Side beno ang mang, ang mang hinjaknani. Nok jisa panglai tongnai boha bwsa ba ang sai miya. Sajakai pang pang jol jaknai simi. Buini nugui o bwsla san phaimani buma wngwi phwrwngmaya diba? Pang pang hai jol jagwi nogo hapthaka. Uff, wana wana ang le kubuino. O rang puisa gwnang borok rok ba bwsa cherai cherai no bahai khe je sanmani manwi khwnwi bike, gari pai ribai man bo. Abo ka. Nwsla no bike pari di pho. Bike pari ya khe te pol ya pho bo. Tamo? Bike? Boro nami bike paina ne? Nogo tong tongo twi phwrwng nwng. Ba, bo kok khwnai naila. Tamo ano ba hinto kha bo? Ang ki buma to de bwsano bike sani phwrwngno? Tamo ba ano ba hinto? Bong dono hoito tong bai pho, bike bin simi kwrwi pho. Bike pai ya khe te por ya pho. Bwslai bai bo hinjaknani, bo bai bo hinjaknani. Side beno ang mang, ang mang hinjaknani. Nok jisa panglai tongnai boha bwsa ba ang sai miya. Sajakai pang pang jol jaknai simi. Buini nugui o bwsla san phaimani buma wngwi phwrwngmaya diba? Pang pang hai jol jagwi nogo hapthaka. Uff, wana wana ang le kubuino. O rang puisa gwnang borok rok ba bwsa cherai cherai no bahai khe je sanmani manwi khwnwi bike, gari pai ribai man bo.